Deputadu Florentino Ximenes, husi bankada Fretilin, akuza Primeiru-Ministru Xanana Gusmão lohi públiku relasiona ho kadoras ne'ebé seidauk mai Timor-Leste. Deputadu Florentino Ximenes, husi bankada Fretilin, hato'o deklarasaun ne'e liuhusi plenária segunda ne'e, tanba dezde tinan 2006, Xanana promete ona ba eleitór sira katak esplorasaun petróleu sei lori prosperidade ba povu no nasaun, maibé to'o agora kadoras ne'e seidauk mai Timor-Leste. Atu hatete de'it, iha 2006, nune'e mós iha kampaña 2023, señór Xanana hanesan prezidente do partidu CNRT promete ba eleitór sira katak se CNRT manán, sei dada kadoras mai Timor-Leste. Depois de eu kontia debate Orsamentu Jerál do Estadu 2025, señór Xanana Gusmão ho nia ministru ida dehan katak mina nia iis ita horon daudauk ona. CNRT nia deputadu ida mós dehan 2026 ita sei kuru nia bidon primeiru. Husi fali sorin seluk, señór Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão foin bá halo survey iha Natarbora no foin atu hahú halo peskiza no mós foin hanoin atu halo plantasaun no halo planu atu harii refinaria. Ne'e hatudu dala ida tan ba públiku katak señór Xanana ho nia ema sira dala ida tan atu halo pembodohan públiku ka halo beik ema no kontinua bosok ba beibeik. Vise-Ministru ba Asuntu Parlamentár Adérito Hugo diskorda ho deklarasaun ne'e, no husu deputadu sira-nia rai atu respeita no uza ho kuidadu termu sira ne'ebé la merese temi iha uma fukun Parlamentu Nasionál. Kona-ba realístiku la realístiku ba Greater Sunrise, señór deputadu sira hotu, ohin deklarasaun polítika ida hatete sobre tansá maka Greater Sunrise seidauk klaru refinaria atu halo ona. Señór deputadu sira hotu, se hanesan ne'e mak ita-nia pensamentu, ida-ne'e mak ita-nia problema. Ida-ne'e mak terseira parte aproveita loos ita-nia frakeza. Tanba ita la sériu. Refinaria ne'e halo, bele halo. Tanba saida mak ita-nia posu perfurasaun iha Suai tolu la'o hela, i agora iha tan perfurasaun seluk. Ne'e atu bá halo iha ne'ebé se refinaria la iha? Portantu, refinaria halo ka la halo la depende ba Greater Sunrise atu mai ka la mai. Iha razaun de ser para atu halo. Para ita diversifika ita-nia mina, mina matak sira-ne'e, ita-nia rain rasik. Ne'ebé pembohongan públiku, ohin señór deputadu sira-nia rai temi tan señór Primeiru-Ministru bosok. Ha'u reprezenta Primeiru-Ministru i governu ne'e atu husu deskulpa ba señór deputadu sira, favór ida termu sira-ne'e uza ho kuidadu tanba uma ne'e uma povu nian. Señór Primeiru-Ministru la bosok. I nunka pernah bosok. Antes ne'e, Primeiru-Ministru no membru governu sira identifika ona rai hektares 3000 iha Natarbora atu halo instalasaun ba planta LNG petrokímika hodi dada kadoras mai Timor-Leste. Adriano Verdial, Marito da Costa, GMN.